Fantima 1 and 2. Maa mi ni paɣa kpam ŋɔ ban ŋuna man mani ban tumda. M bi wum a ni yɛli shɛm maa, yɛlim ka wum. Biɛɣu ka ma nyin duɣirila daadam suhigu o. Ban ti ti a ba yɛla mi ni ŋun nyɛ kpɛm ni maa ni, ka wula m mini a ba timsim din tuni a chaŋ. Di zuɣu n je ni a yɛn bo paɣa, ka a bo paɣa maa, ka ti zaŋ o kuli ka bɛ ti niŋ a yɛi. Yɛn bɛn saɣi M bɛn saɣi ka a dabigi fanti ti n nimbili gaŋ ŋɔ maa ka chɛ ma lala. Ma maa mi di ni nyɛ yɛlli, yiŋɔ ti ni nyɛ yɛlli. To di zuɣu a piriba ŋuna ninvuɣ biɛɣu n-kul nyɛ o, di zuɣu di chaɣiri muɣisa maa ŋumiya. Bipuɣimbila ŋɔ maa suhu nyɛli ŋuni n-ŋub o m bia. Tɔhiʒee, a ni shiri kul yɛli ba yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa ka so yi pa nti yili ŋɔ gooni ŋɔ n-wum a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa ka sɔɣi ka a fa ba. To a piriba o yidan tuzo ŋun daa ŋub o ni o bihi ayi ka o ŋubi ka zɔŋ ka Ka yɛma ni mali ninkpeensi pam ni nimbili ni nya. Fantima, Fantima, Fantima. Aje gɔɣili fɔnni neera aje gɔɣili wummi fɔnni neera. A nya aje gɔɣili, eh? Naawuni ni nam o shɛm maa, vuhirigu kam dunia yili bi suhiri Naawuni ni o dɔɣi bia ka o ti be ka aje gɔɣili ni be shɛm maa. Dama ŋuni m-mali o zonim paɣiba doondi ya? Ŋuni n-zuri ya? A bi yɛli ma ni a chani na lee tuuna yi o ʒimi ka nachimbihi ayi ti kpɛna. Ni aje gɔɣili n-dii bi liɣiri bɛ sabirila suusuu mɔnima. Ka n yɛn yɛli ya ka bɛ ti yɛli ma ni ni tim ni aje gɔɣili zaa nyɛla shi yinima. Aje gɔɣili 3 and 4. Saha ka a niŋ maa gba, saha ka nyin niŋ maa, man, man, ti ni ŋɔ, man mini ku duhi loori chaŋ baanjira ka bi lan duhi li loori. Ya ŋɔ paɣaba ni fala ya ŋɔ nima. Oi. Nyama. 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 Aje gɔɣili 3 and 4. Oi man ŋɔ ka n daadam kpee ku fa maa ka na be o nyɛvili ni. A bɔri cham ti deei man deela n dini. I employ me. I go to employ me. I shall gbaŋ biɛni. A ma shɛli gbaŋ ka tumdi maa. Bɛn yuui ka lɔri maa bi yɔri maa, n di yɛn kɔhila loori maa n-yihi yi lɔri ti ya ka chɛ. Ŋɔ waligu yɛn kula sheegi. je gɔɣali asusu banki ŋɔ ya polo ka di ofiisi lee be. Nasan. Ba. N bɔra amina ti zo paɣa maa. Ba. Lafiya. Ba. Amina ti zo paɣa. To. To. Ŋɔ dibaayi niŋgbuŋ bi saɣi. Niŋgbuna maa ni bi saɣi tuma maa di zuɣu ka n boliya ti ti zaŋ gbubi taba. Din bɔhi ku nyɛla din ti tɔri. To di zuɣu nyini n-nyɛ doo ka m ti zo paɣa maa. Di zuɣu yi niriba ayi maa ku ka n dɔɣi ka bɛ dɔɣi so. Di zuɣu Naawuni mi bi mɔŋ ma, Naawuni baligi ma. M mali biŋkɔb kpɛma, m mali biŋkɔb baligu, ka mali loori din kɔra. To di zuɣu Naawuni yi chaɣi n di n-zaŋ saɣi. Ba di yɛrila ka ŋun biɛri n-kpira. Varisi tim maa. Kpaɣu ʒiɛɣu m-bala. M ba ti na biɛla chaŋ kantiŋa. Wai. Biɛla chaŋ kantiŋa m ba. M ba chɛlli. To, ninsal yi nya binshɛɣu, di zaa nyari li. Ban ni ʒiya ŋɔ ni yuuni binshɛɣu maa, yi mi nyari li. Barigu maa m-bala, malaria Naawuni zuɣu. Ba, a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, a varisi tim maa, a kpɛri ti la dabiɛm maa. Ti mi biɛla chaŋ kan, ti na mi biɛla chaŋ kantiŋa. M ba di yɛri lala. Man M ba di yɛri suhusaɣinya lala. pam, Naawuni zuɣu. Yɛri lala. Oi. Yɛla kanna di mini gari. Nira. Naam ba. Yɛli maa yaŋ kuni ti ma kpaŋkpaŋ. Tɔ. Ba. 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 Zanzali. Mba. Mba. Koi. Njal. Oi. Mba. Hani hani. Agbɔfo. Am ti bolli mam na. Isma. Oi. Ya yina. Oh. Ah. Ba ŋɔ ka nyɛ dini gba ka ka ti ka ti ba maa. Di ku bela dini lala nti nyɛ bina niŋ. Ɛɛn. Ba maa bi tuun biɛri. Ba gabigi mi ŋɔ maa, ba gabigi mi ŋɔ, ba gift maa bahi. To. Zina nunu. Zina zina. Chaati dee jɛma ka wuntaŋ la yaɣiya. O daa niŋdi ka yɛri wuntaŋ ŋɔ mali so. Bɛ gbum maa ma zaɣ biɛɣu zaa bala di ku bu ŋɔ na yiŋ maa na bihi maa bɛ wula na na ma alaafee bɛ oi yɛlimaŋli wala ni shɛm maa di viɛla Dɔb yɛna bi kaari ma. Haba. Ban mɔŋli maa ku ni chɛ ka nir ku tooi kaai so. Eh, a ku tooi yi ka chɛ ba. Eh, oi, ma ti gbiya yo. Eh, kom ti. To, a ku kaai ti puhibu na. Eh, To. kabina na puhi. Haba. Eh, Eh. yɛtɔɣ shɛli ni ka kana shawara. To. Ka ti ta gbaai. Haba n-li. Yɛn tuhi do jina ŋɔ. Domi din ku niŋ ka yiŋlan maa kani hali ni zuŋɔ gbahili ŋɔ maa ni ku ʒini ti yɛn su kom yina maa gbahili maa lahi kani ka di yɛn yɛn kana ti yɛli chɛ ka a nya binkɔbigu n-gbaai kɔhi ti ma ka n niŋ o nuu ni n ku niŋdi ka ti biɛɣu lan ne ti gba ni lan yuli so nuu. Ayi, ayi. Lala ka nira ka n kana ni. M pa taali. Tiɛha viɛla ka a tiɛha maa. Ʒi maa di malimi dabiɛm pam. Yɛlimaŋli n-nyɛ li. Kpɛɣu mi n-nyɛ ka ti nyɛ nyɛ koko liɣiri luɣ shɛli ka ti mini bihi maa kuli yɛn ʒinʒimi. Ti ma wasi. A yi yɛli yɛltɔɣa shɛŋa yɛlimaŋli n-nyɛ li ka chɛ woi yɛltɔɣa karili ka a zaŋ maa na. To ka a zahim maa nyaɣa la ka a bɔri ni n deei kɔhita. Woi n dali. Maa mi paɣa ŋun da guli. Ti yi ku nya kpalaŋ tuhili gba ti wolindi mi. To bɛ taali ni yuli nyɛ nahu kɔhita. To n dali nahu zaa. Di saɣiya. Laa. Di ka taali. A kɔha piirila laɣiri maa din lan taɣi shɛli. Wumma di tumi ka liɣiri maa ni dagu maa nuu ni. Yɛlimaŋli. Di bi saha ka a yɛn baŋ a ni yɛn zaŋ li lɛbigi shɛm. Di zuɣu ni ni nyɛ nakɔha ŋɔ chaŋ ti deei di yi chɛ ka di niŋ ka liɣiri maa kpe nuu ni. Ni bɔra. Ka m paɣa yaa daani o ya yɔɣu. O na ya. Wa. Ya kpeeni la. Kai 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 kai. Paɣa ti yɛn Zina. O ya lam daani. An deei din ŋɔ yaa. Oi. San da ku. Nde pii ka chɛ. Ai aba. Ka yɛn pahi mi kula ka a yɛn A Pii kai. maa. Zaŋ kuli. Lala. Eh. Na n deei so. Ami ami ya Rabbi. Na n pahi ti naŋgbani. Ami ami. Zina. Zaŋ baaji maa yina n kurim maa. O Zina ŋuna kai. A ku zaŋ baaji maa deei maa ka mini ya yɛn Ko n kpe wula? N kpe ka chɛ a yidaanim maa ni a zɔnim maa. To. To, di ŋuna na. To. Zina maŋmaŋa. Oi. Zina ŋuna. So ŋɔ dibaayi tɛha gbaai ma tɛha gbaai ma n ku lihila bini ŋɔ n diri ŋɔ na ʒini ku ʒili ʒim ti boli ma na ti yɛli Munira kamina binkɔbiri la yɛltɔɣa la ŋ-ŋɔ n-nyɛ li. kɔŋko m-pindi li. So ŋɔ yuma ayi m-bala. So ŋɔ yuun ayi. Ka mi ko fali n-nyɛ li. M mini a ko ka o dɔɣi. Ka shaawari shɛli kuli ka man mini a sunsuuni zaŋ kpa biŋkɔbiri maa polo. A ku boli ma na ti a mi piɛɣu dɔɣiya, a mi nahi la sa dɔɣiya sɔhi la. N ŋɔ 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 di kani. Biɛhu, nyin kuli vulila a bini gbuba tayi. Di pa taali. Ni yiɣisi yuli di zuɣu nya. Di bi beli bini maa a bi baŋ di zuɣu. Ni lihi nya nya alaafee ka di fɔhi maa ka alaafee ka n gba ni ti baŋ ni yɛn niŋ shɛm ti vihi nya di ni neesim. N di ku tooi fo lala. Di ku tooi fo lala. A mi na ʒi ku boli ma na ti a mi kɔhimi nahi ŋɔ. Di kuli fɔhimi ka mi ko bini n-nyɛ li. Ɛɛh! Paɣa n-nyɛ ma ka n ʒiya maa, Dagbaŋ bɛ ya ni paɣiba ŋmari gɔɣu zuɣu. Ka di mi ma ti yaɣi, m mi ma ti yaɣi, a mi ku garigi. Ka ni yiɣisi zani bɔhi nya nya, dama yi ba ku tooi kani ka chɛ falisi nya, ka di yɛn be ninvuɣ yino, ninvuɣ yino ŋun yɛn n-kanka o maŋ pɔrili n-kpe ʒi din ni kaman yino ŋun ku bɔŋɔ yɛla ni ni lihiri zuɣu, oi! Zuɣu dibaayi tɛha gbaai ma ni m biɛli yɛtɔɣa. Oi! Ka daa nyin bɔrimi ni nyin du n-ʒini di zuɣu m-bala. Man mini m bihi ti kul cham ha yɛra, Mm-mm! Ni bɔhi nya di ni neesim. Alaafee. Alaafee. N fo n ʒe shɛm maa, dabiɛm gbaai ma pam, dama n ʒi m mi a la. Yɛlimaŋli, a ni yɛli shɛm maa yɛlimaŋli n-nyɛ li. Daliri din chɛ ka n fo n-ʒiya maa pala shɛli. Ti zo paɣa kpɛna ti yɛli ma yɛtɔɣa. Yɛtɔɣa maa gbaai ma dabiɛm pam. O kpɛmi na ti yɛli ma ni ti ba ni kani hali ni zuŋɔ ka n kuli yuuni fali maa ka di doya ka bi garigiri yɛltɔɣa shɛli dinni ni wula ka liɣiri yɛn bɛ so sani ka so ŋun dirili Naayɔŋ yi yi ti yɛli ni kum mala din be o nuu ni maa ŋun ni yɛli ni kum na bi mali ŋuna. Ka man yɛli ya fali maa n kana ti yɛla ka di yuli di zuɣu ka di pirigi. O mi ni kana ti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ di gbaai ma dabiɛm pam. M bi baŋ o suhu ni yɛl o yɛtɔɣ shɛli. O kana ti yɛli ma lala yɛtɔɣa maa. Nyama daldali ŋɔ n kul ʒimi ka o kpɛna kpe nti yɛli ma ti ba ni kani hal ni zuɣu o mini o bihi bɛ a yi neei hal n yɛn di niriba la tom. Tɔ! Yɛli maa daa ka tariga ka n shiri ka gbaai naŋkɔriti o. Ka di lee nyɛla o yi din kalinsi o nyaaŋa ŋɔ bee dama? Gbaai naŋkɔriti o. O zaŋ niŋ o nuu ni ka o yɛli gba ni m a ni saɣiya m bi nya binshɛɣu ni yɛn niŋ dundɔŋ ŋɔ ni bee niɣi maa bee biŋkɔbiri ŋɔ bee fali maa puuni m bi nya ni yɛn niŋ binshɛɣu ka shaawara ka di ni n yɛn niŋ a la shaawara n na bi niŋ binshɛɣu a nyaaŋa domin man yuun la niŋkurugu maa ni daa doni ka zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti ma maa. Din ka man yuuna, gbibiya taba, di yiliya tab nyaaŋa, di doliya dunianima, di kɔŋko yi ku ʒiya ti teei li, suhusaɣiŋgu n-nyɛ li ti ma. Ka o ti lahi kana ti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli o ni yɛli ma ŋɔ maa, Zuŋɔ a yina niŋ binshɛɣu ka di ŋmanila kaman niŋkurugu maa yɛtɔɣa m-bi zaŋdi tum tuma. Din muɣisi ma m-bala ka n ʒiya ka a nya ma ka di niŋ a lahiʒibu m-bala. Dinzuɣu wula ka ti yɛn niŋ? A kpahimbu puuni. O ni yɛli shɛm maa, wula ka n yɛn gbaai? Yɛltɔɣa maa di mali yaa, di mali yaa. To ee man mi ni ʒiya ŋɔ man nyɛla samli sunsuuni. Zuɣulana ka ni yɛn niŋ binshɛɣu dali man ni naɣ nya ni yɛn niŋ shɛm bee ni yɛn yɛl a shɛm. Ma yi daŋ kpamba maa beni. Bɛ beni. A chani ti tu a noli ni. A yi zaŋ chaŋ ti sɔŋ ba yaa ka bɛ laɣim ya m-baŋ bɛ ni yɛn zaŋ bɛ ninkurili shɛli biɛhi di ni. N-nyɛ o dini, n-nyɛ a dini ka a gbiɛɣu ni a kpali kani. Nimaani ka a yɛli maa. Man kala naɣibihi gulibu na. Man bi ka naɣibihi kalibu na. N ŋmala ʒiri. Yɛlimaŋli ka a yɛli maa. Di ninni ka a yɛli ma maa. To man ni nya kaman ni yɛn yɛl a shɛm la, ka chɛ wai. Ninni ka a yɛli ma maa. Dama di yi niŋli lala, to mali saha o yi gbubi o dim viɛnyɛliŋga o mini o bihi bini. O mi bi lahi gbubi li viɛnyɛliŋga ka di niŋ shɛlikam zaa eh, o dini m-bala. O ku lahi tooi kana ti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, n kuli yɛn dumi tam di zuɣu. N ku yɛn doli li mi ka sokam baŋ o waɣilim tali ni nyɛ shɛli. Nachɛri ma kaman gbana nyɛ din mali ma ni ni na ti bɔri binshɛli ni yi na di laa ka n jabiri ma yaa ku jabiri isim ka bɔhi isim a chaŋ tafsiya bumbu tumtum mani bi yɛli a chaŋ ti deei laɣiri a chaŋ man ka o di yɛli ka ŋuni N ti a ti la zuɣu kpiŋ ni a nya ma boo? N ku yɛn domi n-wum ma ni tima ka a maɣisi n-zaŋ tim ma. Wula? To zuŋɔ chandi maa n gba ku chaŋ, a ku chaŋ nyin chɛli ma kaman A bi zi chani liba tapaɣa ka a nya. Zuŋɔ chandi maa yɛn be n-chaŋ. N-chaŋ. A gba ni ku chaŋ ka a chɛ. Mani ŋun yɛn do mani lee chani nti bɔhi samli wula? Ka di mi nyɛ din N ku chaŋ, m be n-chaŋ. Ka paɣa ti yuuni gindi shɛm o kana o yiya. Samira, n bɔra mi Naawuni zuɣu shɛli yɛn dima. Wula bo ʒi a zaŋ a paɣa ti pua. Ka lala yɛltɔɣa m bala. Oo. Samira, n bɔri ni a baŋ ma tuzaani ka o suni bee o tim ma m-bala domin n yɛli ni a baŋ ma n ku nyɛla taabo tim ma. Vi titali yɛn di ma. M mi ni ʒiya ŋɔ ka kubo n sani ka so dini ka ti yɛn doli nyɛli domin gba je ni vi diya. Samira, bɛ ŋuna n-kpiya. Wula? Samira, a yi nyɛla ŋun ku lan kpe a ka a tima. Ai, ka a gba yɛl o maa gba ma m-bala. Samira, n ku tooi yɛl o. Wula ka a ku tooi yɛl o? M bi baŋ binshɛɣu din tahi li. Maa maŋmaŋ ku mi di ŋmanila kaman m ma so bi gbaai ma bee m bi baŋ binshɛɣu din tahi li. A maŋmaŋ mi yi ku di di yɛn di o laafia bɔ n-labi ka paɣa kanna bi yaagi n noli. A tuma ni ka a bi mi binshɛɣu din tahi li ka o je a yɛlli. O ku tooi, so ku tooi yu a. Eh. Beautiful. Ito abole bala. Sera, awa zo aku bang ma nyaasam. Mai na nye bin kop kara aku bang ma nyaasam. Ashika. Nyini ni kana kpɛri. Ni kana n-vola a ku zani maa ka nya ka ka bi gari. Aku to ku kpɛla man yɛla ni. Aku to ana ku kɔri pam ni di kpɛ man yɛn. Hey nyini ni kana n-vola a ku yihi ma a nuu yɛltɔɣa maa ni. Ka la common 50 cedis ka a kana ti boli Mr. Samira ni o yɛli mi ma ka nyɛ man di bala din na kanna so a so marafa na ka marafa maa man na be nyaangi kanna. Chama din nyɛ shɛli kam, di tooi bela ti nyɛ taba. Di tooi bela. Hey Ashika! Ka Samira man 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 ku tooi lahi mali man niŋdimi di mi bi niŋda. Ashika, suŋa ti na ni bua pam. Ma ku vumla vuhim ŋɔ pɔi ka naan. Nyini nyaŋ vuli Mariam mali li. Wula ka a nini kpe ti shɛm maa? Eh? Wula ka a nini kpe ti shɛm? Nyini ka o yɛra. Shɛli zuɣu n naan libi tampaɣ shɛli a ni na ʒi. Zuɣusaa ŋɔ. Naawuni zuɣu. Isma. Wula. Nini ni sabima shɛm. Ti chaŋ kpɛ ti ʒini. Wula. A nyɛ ŋɔ. La a bi yɛli o ma yɛn ka yuma. Wa ka bumbu su m-bala. N suhu ni yɛn yaai ti ma daɣu zuɣu maa yi ti kuli yaari ma lala ka di niŋ. Naawuni ku o lɔɣu. Naawuni ku o lɔɣu. Ka a ku yɛn ka lahi zaŋ ŋɔ maa yiri la. A yɛn kana ti n puha. Ŋɔ maa ni ka n kuli yɛn yɛn kana ti puha ka ti lahi bala. Leemu bɛ wula. Alaafee bɛni. Paɣaba maa bɛ. Naa. Yɛn yɛn kana ti puha. To. N bɛni. Alaafee ka n kana. To. N kanna ni n ti puha ka gbaagi a gbali. To. Wumba. Ye n daa tuma taali pam. Domin n daa kana n ti yɛli a yɛriŋ n yɛli a pati pati din bi tu ni nir yɛl o biɛli shɛm. Ka n kana ni n ti gbaagi a gbali ni ka a chani taali dunia ŋɔ hal ni biɛɣuni chiyaama. N tum taali n ku lahi yɛl a lala. M biɛla zuŋɔ daba ata ni yɛra maa m bi gbihi. N yi kul pɔbi n nina ayi ŋɔ m mini m ba. N yi kul pɔbi n nina m mini m ba. N nimbihi ayi ŋɔ ti ku yɛn pɔbi m ba pun kana ti sani. Munira, wula ka n daa yɛli ya? Munira, wula ka n daa yɛli ya? Di zuɣu n kamina ti tim sandaani niŋ a. Ni n yi bi tim sandaani niŋ a, o o o o ku ŋmaligi ka chɛ ma. Ka n kana ni ti tim sandaani niŋ a, yaa chɛli n taali. N ku lahi pahi lala. M baŋya ni ti ba maa na bi kpi, ti mini o n-ku bala ni taba. Ka a chɛ n taali n-doli m ba ni yɛli shɛm maa shee n-kul doli li. Di zuɣu n ku lan pahi lala. Isi ʒini. Ku lan pahi lala n-tum taali. Isi ʒini. Isi ʒini. Ka m paɣa mini Zinaba. Bɛ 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 duu. N diɛli ka wula ka a lan sɔhiri ba? Wari. Malaria maa m-bala. A di kuli nyɛ jibidɔ ni kuyashi n-vali di naan che nimoo. N diɛli ka chaɣ gbaaga ka a kpe duu. N diɛli a yili ŋɔ nim kani Zina! Ba m-be ŋun bala. Alaran pun kana ka n yɛla, Chɛl o ti ma Naawuni zuɣu ka o toori kom tiri ma. A mi ka m mini m bɛ ni asam ti di wahala pam bia zuɣu, ka Naawuni ti zaŋ o zaɣ gaŋ ŋɔ maa ti ti mini a zaa. M bi yɛli ni taali. O ni kani ŋɔ maa, bia maa ka n lihira ka mali o teeri m ba ni asam yɛla. Ka daa bi nyu a ku teegi o yɛla. Maa kuli bi nyu o talahi n-nyɛli ni a teegi o yɛla. M bi yɛli ni n ku teegi o yɛla. Ɛɛ Zina! Amaa Zina! ka n suɣil o ka chɛ o ti ma. Yimna. A ni kpɛna ŋɔ maa, a ni nyɛ so n-dɔŋ ŋɔ ni m-pahila ŋuna. A ba m-be Munira, ka a ni yɛra maa a ku wum. Di ŋuna maa mini m be ni a sani mabiligu maa, di ŋuna ka mabiligu n-daa bala, dama yi daa yuri taba pam ka o ti kani. Ka mabiligu n-daa bala. Ka m bi zaŋ nuu ŋɔ Ka daa yaɣiri n-daa bala. Munaafichi kpaɣinli. Ka mabiligu n-daa nyɛ m mini a be ni a sani. Ka daa yaɣiri n-daa nyɛ ti maa. Naa m-be n suhu, m bi yɛli ni yaɣiri n-daa nyɛ n ya. M bi bɔri ti ŋmaŋ. Ɛɛ, nyini, kpuɣi maa nɛma ka ti kuli. M ma daa pun yɛli yɛn yi kana ni ʒiya ka ti kuli. A ba m-be m zom Naawuni, zom Naawuni, a ʒi ku zuɣu yi ka mi ŋun be yili ŋɔ. Ɛɛ, n ŋɔ yɛn paɣiri hee, dim suɣilo, dim suɣilo. A yi bɔrila ni a nya a nya bia ka a mini o be dundɔŋ ŋɔ ni, nyin bom doo kuli nti dɔɣi a bia ka a mini o beni, di saha a bia m-bala. Ŋumbɔŋɔ maa a bi su o. Ŋumbɔŋɔ maa ka a bia m-bala. Cham ti bɔh a doo n-kuli n-dɔɣ a bia maa ka ŋumbɔŋɔ. Nyini yiɣisima yiɣisi zaŋ a nɛma ka ti kuli. Zom Naawuni m-be ŋun yɛla, zom Naawuni, chɛl o ti ma Naawuni zuɣu, zom Naawuni. A ʒiri kpe n-zaŋ o kuli ka mi ŋun be yili ŋɔ. A ko biɛri, a paai a kuli maa yiŋa. Di suɣili o kuli maa yiŋa, a bi lee be yili ŋɔ. Ti yɛla ti baɣi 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 ti daatarima kuli maa yiŋa. A je doo yili ka doo maa ti kani, a kuli la yiŋa. A kuli, nyini yiɣisima. Zom Naawuni. Zom Naawuni dim suɣilo. Abba, o naba tarigi m-bala binshɛɣu la ka duu maa ni. Naawuni abba, ka daa di pali maa zaa bɛ n wum. Abba m bɛ mi nira zom Naawuni, zom Naawuni chɛl o ti ma. Zoma Naawuni zuɣu m paarahi. Zoma duma Naawuni o. Chɛl mi na ti tamla Naawuni zuɣu. Zoma duma Naawuni. Di tuɣi din mini kpiimba wa pa. Di ti tuɣi din mini kpiimba o. Chɛl ma Naawuni zuɣu. Nyini a niŋdi ba o. A bi chɛri shɛli? Chia! To zuŋɔ yaa di pam man naɣila a ma, naɣila a nyini. Di niriba ata maa naɣila zuŋɔ ti nyɔri kpa taba ka n nya ŋun su a. A ma n-yi su a ni nya, mani n-yi su a ni nya. M bia ni a bi su a bini, a bini ka m bini, amaa n yɛn gbibimi sɔŋ a. A ba, a ʒiri ku kpuɣi yi ka chɛ dindɔŋ ŋɔ maa ka m mi ŋun be yili ŋɔ. A ko ʒiya kuli maa yiŋa. Dim suɣili kuli maa yiŋa n jɛfiri. Kuli maa yiŋa. A bi chani shɛli polo garima. Garima yiɣisima! Yiɣisima! Takahi dirifo binkɔb saŋli. A ni nya takahi dirifo zuɣu. Paɣa mini doo ni dɔɣi bia ka a ti ʒiya ni paɣa n-dɔɣi a doo bi dɔɣi a. Ka a ma n-dɔɣi ma bi dɔɣi a. Bia a ma n-dɔɣi a ma bi dɔɣi a. Man bi yɛli ni a bi dɔɣi a bini nyɛla a To chɛla n paɣirahi n chɛ zina taa zuɣu n chɛ o taa biɛɣuni ka naɣila ʒiri ka naɣila mini o ba pala zaɣ yini ka naɣila mini o pala n-chɛ yiŋga zuɣu ka m bɛ ti yɛn kani ka a zaŋ kpe n bɔri ka mini m bɛli m bini a paɣirahi ka naɣila ʒiri kpi bini ka a ti mini ka naɣila ʒiri ka naɣila ʒiri kpi bini ka a ti mini ʒiya masira a mali su a mali nyɛ yɛlli kam wula m bini nyo m bini nyo n bini m bini nyo ka kana na ti deegi m bini ka a yɛn na ku zaŋ o ti ma gbubi a zuŋɔ gbubi a biɛɣuni ka naɣila ka ti yɛbda bɔɣa mɔɣɔ di shiri nyɛla n yɛbda bɔɣa mɔɣɔ ka a yɛn ti ma amaana di ʒi a gba ni gama zuɣu maa ka Kuli maa yiŋa. Dim suɣilo. Dali ni labila yili ŋɔ kuli maa yiŋa. Duri maa yɛn zaŋ li mi ti haya. Yɛn zaŋ mi hayi duri maa kuli maa yiŋa. N ba yiŋ bɔŋɔ ka m mini a ba yiŋ nyɛli. Di zuɣu kuli maa gba ba yiŋa. Yiɣisima! Abara, Abba, nyin ŋuna saha shɛli kam niri ku gɔŋgɔŋgɔŋgɔŋ ti ni o kana ti pɔra, o ku kana nintam ŋɔ maa ka a kpaara. Ee, Abba zuŋɔ kam bɛ ni a sani kpee. Rahi, Naawuni mi yɛtɔɣa mi, ninsala a ŋmɛrila naŋgbankpeeni wula? Naawuni n-daa bɔri ka o beni, ka o mi ti lan bɔri ka deeg o bini. Ka di zuɣu ka a ku zaŋ Naawuni yiko ti o ka chɛ binshɛɣukam jɛli Naawuni. Debo, ka wula ka saha shɛlikam man yi ti kul gɔŋgɔŋgɔŋgɔŋ nti yɛn kana ti nya a daalaafee kumsi n-nyɛ li? A ti kuhi ku a maŋ bahi nira. A kumsi ŋɔ maa chɛmi ka nir yi kul gɔŋgɔŋ nti yɛn kana ti nya a daalaafee ka di mal o tɛha. Di zuɣu man bɔri ni n yɛl a, Ɛɛn, a bi chɛ kumsi maa bee a yi bi baligi li, di ti ku yɛn kparimi bɛ kaman napɔŋ ŋmaai yili ŋɔ, kaman napɔŋ ka di ŋmaai yili ŋɔ. Abba! Paɣisini a ni kpɛna maa ka nyɛ zina yili ŋɔ. N bi nya o ŋuna. Paɣisara, kul lihi dundɔŋ ŋɔ ni shiri ku galisi shɛm ŋɔ. N yi paagi n zuɣu ni tibili, yaɣi ni n zuɣu ni tibili. Zina piribi ka a ti kpuɣi kuli. Paɣisara, kul lihi n dundɔŋ ŋɔ. Zina piribi zaŋ o kuli. Kuli. To, di ka taali, Dagbaŋ mi yɛn ni yɛli yi gara yaa, a mi ka ti la suɣulo. Ka kpibu maa ka ti zɔri hali o yi kpi tumtumta shɛli din yɛn tumdi maa din ka ti zɔra. Dama m ba Naa Sam yi di be o nyɛvili ni, m ma bihi piriba ni niŋ shɛm o naan ku tooi niŋ li. O naan ku tooi niŋ li. To Dagbamba mi n-yɛli ni yɛlli yi gara yaa, a garitila suɣulo. Dama o pun zaŋ o kuli. Ti mi ka niŋdi li shɛli din ni. A yɛn pirim zina lan ka dundɔŋ ŋɔ ni, a ko kpalinsa dundɔŋ ŋɔ ni zuɣu rahi. N yɛn kumdi kumsi shɛli a ni kuhiri ŋɔ maa din kari ma dundɔŋ ŋɔ ni. Din kari ma a sani kandina rahi. Di zuɣu zo maa Duuma Naawuni chɛli kum shɛli a ni kumdi maa. Wumiya paɣisa, n wumiya n ku lan kuhi. Ka a ku lan kuhi ka kuhira. N ku lan kuhi. Naawuni yiko zooya, naa maa yiko zooya, Naawuni yiko zooya, di zooi ti zomo. Naawuni yiko zooya, naa maa yiko zooya, Naawuni yiko zooya, di zooi ti zomo. O nama puuni ka ti niŋdi shɛlikam, to amaa ti bi. Nya mali noli pam. Aba na yɛltɔɣa ka Ti ni ku garigi ba. O zaŋ a yɛn chaŋ. Man fabili mi. To yaa chɛli fabila, di kpɛri ti ni yɛla ni. Zaŋ a yɛn chaŋ. To a na yaa bi ŋmani niriba ka bi yɛri bi yɛltɔɣa maa, a ŋmani Wula nyɛ n bi ŋmani niriba? A ku chɛ ti ka ti tiɛhi. Ai wula. A gba ka lo man pahi niriba ni. A na yaa bi ŋmani niriba, bɛ ni diri fiila ka o gba garigira. Mali zaŋ di ti chɛ ka o suui. O ni naagi o zuɣu, ma mi yɛn ni o duɣimi tiri ma pɔi ka naan tum tuun shɛli ni o tumdi maa. O bala tila, a nyɛ bi nyɛ o ni damdi o gbuna shɛm. Naawuni n-larigi o gbuna, di zuɣu gbuna maa ku mali garisim biɛri ŋɔ ni. Zina! Wula, a na bi niŋ bindirigu maa? A yaa ka wara maa? Ka paɣaba maa paɣaya? N ŋɔ yaa, a sa kuligi maa? N yɛli mi yɛn yi duɣu ni a yi ka n sa. Ɛɛ, n ŋɔ yaa Zina, ni lihiri a yaa, di ŋmanila m mini a nyɛla yim yili ŋɔ. Domin yi zali zaligu ku a birigiri li mi. Ni jira wula ka n yɛla? N yɛla timmi bindirigu kumya m-mali ba. Ka a shini ma ni ku yɛli li maa zuɣu, ka a zaɣisi ka niŋ a yubu saha, ni a niŋ a yubu a ti bɔri saha shɛli ka a niŋ bindirigu maa bee? Ɛɛh? N yɛla timmi bindirigu kumya m-mali ba. Ka a shini ma ni ku yɛli li maa zuɣu. Ka a kuligi maa ni shee a duri ni a kana n-chaŋ ti siɣili. Yiɣisima kpuɣi garawa. Nyama, chama n-zo wuzi ma sani ni yɛn ni o zaŋ o fo mini o bihi maa nɛma maa taai na, ka a kana ti paɣi li zaaha ka duɣi bindirigu maa. Di chɛ ka o chaŋ chɛ o duɣi bindirigu maa pɔi, kum mali ti mi nyama. Ɛɛ, duɣima, duɣima. N ŋɔya, a dan ʒi ni kum mali ba. Ɛɛ, ban dan yɛn yaai bɛ noli yɛla ni kum mali ba. Ko ni ʒiya maa, yiribu yiri o nuu. Man yiri mi shɛli ŋun tuma tiri shɛli. Tɛri shɛli din kum ma ka a nyɛla yiri ka a yɛri kaman garibu. Zina a mi laa taba m-bala yɔ. Ni ti niŋ ŋun gbuna maa zaŋ chini ti zuɣu ni maa kani. Bia ŋun gbaya ka a takuleta kabili ŋɔ. Man ŋumdi mi yɛra. N zuɣusiri o noli gula. Ma zina maa ka a tura chɛla suma a suhu. Zina suma a suhu. Suma suma a ni nya ŋmana dili ŋɔ a ni nyɛli. A ni nya ŋmana dili ŋɔ ni nya suma kpɛma. Yiɣisima a zaa yiɣisi kuma. Naawuni zuɣusaa zuŋɔ di zani a piligu ni a bahigu, ka n lan yɛl a yɛtɔɣa ka a yɛli ma labisi, dindali di naɣ pa nyini naɣila mani. A bi yiɣisi nimaani ka n yi ŋmaligi a ŋɔ. Zuŋɔ m mali suhupiɛlli pam di zuɣu n ku bɔri ni ti ku ti fiila suhupiɛlli fiila suhudoo. Nyɛ lala. Lala bɔɣa nya. Ma biɛɣu na ʒi ne ka a larigindi dundɔŋ lala. Chɛ ma ŋuni boli ti ni suhupiɛlli shɛm ŋɔ maa gba yaa zuŋɔ Naawuni lahaʒibisi. Ŋuni boli ti shɛm ŋɔ maa. Ka taali m-beni. A ni di ti suhupiɛlli ka a dama o ti ti. To ŋuni kuli shɛm bala shee dibu dibu. N chama. N ŋɔ yaa wula n-lee tu ni paɣa bɛ Bee bipuɣimbila yi yiɣisina wula biɛhigu n-ti ni o kpi nti kuli doo yili ka mali chɛ? Sasa mira yaa ʒi. Acho, o yaa ku ʒi to yɛlima, to yɛlima. Ma ka a bihi ŋɔ zuɣu ka a boli ti laɣim To ʒi. yɛlima. Ma muna ŋun nyɛ kpɛma yɛlim piligu. O yaa ʒi. Yɛlima, yɛlima. Ma o ʒi. Yɛlima. Ma ŋɔ yaa. Nama. A ku bɔri ni a yiɣisi na yaa, a ku yɛn kaman a biɛɣu ni ku neegi ka a ku kpaŋ amaŋa n-ku bo kom n-ku su. Man ku nya shɔɔ shɛli din bi yoli n-niŋ. Ka sokam ku wumdi a nɔhi. Hmm, chɛ ka a gbaai yiɣisi zani. Ɛhɛn, m ba maa ni, namda shɛŋa beni ya, m ma a na bi dali ti ma. Kpaa n-nyɛ li ka booni li pencil. Ka a du n-tam di zuɣu. Nyama, hmm, chɛ n ku yihiri suwaas. Oh, m ma, hmm, chɛ a ni ti nyara ka a ni neen chani chɛ yɛn taɣila yuli. Ka a di zaa ku bala. A ni mali shɛli m-bala, a ni nyɛli shɛm bala. O lan yɛli ka di bi ti ma ka n gba lan yɛli. M ba maa, kaman di a ku bɔra ni a ku be biɛhigu nti yiɣisina ka tooi kuli doo yili ka ku mali yurilim biɛɣu yi neei yaa a ku yɛn yiɣisimi m-bo jinjam n-so ka bo liiga shɛli ka di be a kpe a ni nya a chɛri a kpɛma ashee di yɛn domi. Highways. Ka highways ka highways din piriti la kpɛra jinjam shɛli a yɛn so yaa ka ga balati a ni nya ka sokam yuuni a shee Ka a yɛri doya. Ka a yɛri doya ka a so pɛto piɛlli ka ku du palli nyɛma a bɔra ka a piri buut ka bo suwaaga ŋɔ hangi. Ka kpa spɛs bee o sɔsa mi ya. A yi mali moto ŋɔ bala. Mama a yi mali moto yaa ka a bali ka mirigi a gbura bahi nyaaŋa ŋɔ. Ka taagi a zabiri nti pa ŋ-ŋɔ ka zaŋ a nubiliga maa nya n-goli biɛla ŋ-ŋɔ a ni nya so ka a me biɛlifu ŋ-ŋɔ ka yul o a bɔra ka a weevi o left a mi bɔra ka a bi weevi gba ka gari. Moto kɔŋko takahim pa mali ti ma. So a yi be lala biɛhigu maa di nyɛla binshɛɣu din yɛn zoogi. Hali ni a doo yɛli ya. Ka lahi tom pahi a gba maa nyama ka tom yaa ninkur so ŋun yɛn yɛla a ni je shɛli ka a chɛ ka o baŋ ni kaman nyin ni zaŋla shɛli maa nyin pa o zuɣu. Maa ŋɔya, maa ŋɔya. Din ka nyaban faranim bee yiri ti zuɣu laara niŋ ŋɔ n-ku ka maa mi bɛ gba ni ku nya a timi ka bɛ ku kanna nyama ŋun ka mi n-yɛya ka a va tiri a ma o ka yɛli yɛla. Nabi, nyama. Din yɛn chɛ gba a ti yɛn kpe doo yili la, m pun mi a ni nyɛ so ŋun tinda ka a bu kɔr so, doo yili ku yɛn zɔr a mi. Zina a gba yɛlimi a ni yɛli shɛm din tu ni paɣa do shɛm nti kuli doo yili ka mali jilima. Kamaa biɛhigu puuni nyin paɣisaribila yi yiɣisina, di tu ni a tiri a maŋ jilima, ka sa ti ʒini doo yili ka mali jilima. Jilima maa n-nyɛ dini? Di tumi kafin ka bɛ ti boli paɣa. Jilima maa nyɛmi ka di chani gabisira, di chɛ ka dabba laɣira yiriyira n-gilinda. Biɛhigu puuni mi, di bi lahi tu ni a chana n-nyɛ ninkurigu ka bi ti ninkurigu maa jilima ka o yɛli n daam ka a yɛli a wum. Dinnim ŋɔ maa zaaha. A ku tooi zaŋ lala halli maa n-kpe doo yili. Di tu ni nyin bia ka a zɔri ban gari a nambɔɣu ka tiri niriba jilima. Din sa ti yɛn chɛ ka a ʒini doo yili ni hal viɛlli bee hal suŋ. M piriba din lahi beni. Ka a lan di bi tu ni kaman di yɛn paɣisaribila ka a zaŋ baɣisi kpɛbukpɛbu n-zaŋ zoogi a maŋa bee afanim kpɛbu bee ka a gɔni lan sɔri ni yɛn yoya yoya dinnim maa zaa di bi tu ni a be nir be la a halli puuni. Ni kurig m-piri m ma pun bi yɛli. Nyu dira Juda ni kurig. Nyama, n jɛla, yi se nyɛ yi se. Wula, di nyaaya, di nyaaya, Nyama, n ka n yɛra. Nyama, di saɣaya, di ʒinimi naa maa. Amin. Di ʒinimi naa maa yaa. Amaa ka yɛlimi o, yɛlimi o. Saha shɛli ka bɛ ti ko yino n-kpe di pipɛbu ka di gba ti mini o sunsuuni luɣ shɛli m-beni maa. Ti ku sɔɣirimi laɣiri o, man daa gbaai ba mi. O paɣa m-bala. M ma gba m-pahiri bɛ zuɣu ka di bala. O paɣa o ŋahi bi dapali, o paɣa m-bala maa, o yi bɔr o, o niŋdi o la amiliya. Eh, ciao. Gɔrimili a gɔrim maa ka bini bi ŋɔ maa din kam do bɛ dapaɣali bɛ dini nyini yɛn gɔrili niŋ maa tuma zooya pam ŋɔ zaŋ o bɔɣiri kpa shɛm gɔrimli ka di niŋ kaman kana. Naawuni yiko zooya. Naa maa yiko zooya, Naawuni yiko zooya, di zuɣu ti zom o. Naawuni yiko zooya, Naa maa yiko zooya, Naawuni yiko zooya, di zuɣu ti zom o. O nama puuni ka ti niŋdi shɛlikam, tɔ amaa ti bi zɔr o. Salinim zaŋla shiri kubɛri n-zaŋ niŋ bɛ tuma. Shiri ku leemi dunia, ka sali je o mabia, ka di pala shɛli zuɣu, ka di nyɛla dunia buni zuɣu. Amaa bɛ di nya a shawarimana, ka o mi ti nya a dindana. Zina. Zina. Ŋɔ fo hadari warigu. Ka a yuli wula? Naa bi bɔri ni n wari o. Mana mana. Mana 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 ka n wari. Zaŋ bahi. Zaŋ bahi. Eh, Zina, kula. Nyini zaŋ to. Zaŋ dɔɣi maa kpaŋ maa to ka o gba. Maa n puhi zina tu shɛli ma ka o tuma ka a zaŋ to ma. Ka di lee nyɛ o tuma ka a mi. Mani ka o tuma n-bala. O di naŋgban gaɣili ŋɔ lan nyɛla shiigi. Di lee bi o tuma ka a mi. Eh? Di lee nyɛ o tuma ka a mi. M ma maa pun mi o ni tumdi tuun shɛŋa. Maa ni zaŋ ŋɔ puhi ŋuna di bi niŋ. Zaŋ kpaŋ maa ti o. M bɔri ni o wari li. A nya da shɛŋa di doya ŋɔ, di saha ŋuni yɛn wari li. M ma, zom Naawuni. Nyama. M ma, n suhuri zom Naawuni. Ya ka m ma bihi maa di. A ma bi banim. Banim nyɛ a ma bihi. Banim nyɛ a ma bihi. M ma. Nyama, nyini. M ma, pahi n suɣili. Hey, nyini. Nyini. Naawuni zuɣu nyini a ti chɛ ka n zaŋ ŋɔ tira a ku beni. A shi ka beni. A ti chɛ ka n zaŋ ŋɔ tira ka so nyɛ n-wuhi ma n-wuhi a zaashee. A bi zaŋ kpaŋ maa ti o ni nima ti pahi luhi tiŋgbani ni. M ku tooi wuhi ma papa ŋɔ saha ka o niŋdi ka n gba m bi mi o pilli saha shɛli. A timsim ma ka n yina ka a ti piri m paagi o, a nya ka dɔɣu na doya a. M mini ya m-bala yi. Garima. Garima. Naawuni yiko zooya, naa maa yiko zooya, Naawuni yiko zooya, di zuɣu ti zom o. Naawuni yiko zooya, naa maa yiko zooya, Naawuni yiko zooya, di zuɣu ti zom o. Din lee yɛn wuhi ma biɛhigu. Dama n daa yɛliya ni m ma yɛn pooi ma mi. ni. A n bi yɛn ni a zaŋ chaŋ kuliga eh? Bia ŋɔ maa yaa ŋun lee ti ma a kuliga nyini n kuli siɣiri kuliga maa eh? Maa mi lala a di nyɛma yɔɣu. Hachiba. A zaŋ bini maa tima kaman zaŋ pili. A nyingoli ni biɛŋgoli la, a pun sɔɣirila kuliga ka chani kuliga. Eh? Di biɛrimi maa. Dina biɛri. Di bi lan biɛri. Di pa maaya. Gaafara. Di wumma. A ni di bindirigu. Kpɛma kpɛ ti pahi bindirigu. A ti zuɣu maa la. Di ka na sɔŋ maa. Bia ŋɔ maa yaa. Eh? A niŋ ŋɔ ka a luɣ shɛli polo nyɛ dama. Wula ka n yɛn niŋ? A kɔŋko m-bala ka naan zaŋ a tima ka n tahi deega bee ka lala? Ka n bɔri ni n taba ka naan ti yihi a ma bia polo ka o lee kpaɣi a ti n-gbibi ti ma Naawuni zuɣu, ka a yiɣisi chani kuliga ni a chaŋ kuliga chaŋ ti taai a maŋ yɛlli bahi ma, ka n zaŋ li kpa yili polo. Dima ka n chaŋ kuliga maa ka kana yaa, ka m bahi ti o ti o. Dina yim na ti paɣi kom puhi laɣisira, laɣisira ka bɛ niŋ maa. Ka baɣa ma dira. N paɣi kom. Adi. Magari. Kama. Dɔlli. Ka kama. Jim. Jima. Jima. Ai, ma. Di timatim ni ŋmɛhi kaaba. Kpɛla vali maa ŋub naa. A vali. A nyɛ binkɔbiri maa tuma bee ban kuli gbaai bindirigu maa dambu ka bɛ naai. Kpama. Ai, mma. Ya kpabi. Mam zi kurili ŋɔ. Ai, mma ai. Na bi pahi suhuri zuŋɔ n kuli n bɛ bia kpabibu ni di zuɣu kpabi ma nyini mi n nyɛ n bia ka n ku kpaba ka kpabi ma a doli ka man kpaba Ma ya maa ka a ʒiri ya maa. Kpaba Oi! Oi! Wai wai! Shɛ duŋ bi kpabi. Naawuni yiko zooya, naa maa yiko zooya, Naawuni yiko zooya, di zuɣu ti zumo. Naawuni yiko zooya, naa maa yiko zooya. Tu ni bo dabisili n-chaŋ ti kaai bihi piligu mini piibu. Zahim bo ka n ti zahim la? Amaa n ni tan zahim li ka zahim li n-lee nyɛ dini? N suhu ni ku Zina bɔŋɔ. Zina. N diri gaafara. Gaafara. Diri la. Tulim na yaɣaya. Ti gbihira mi? Gom biɛni. N ku yuumi ka dee ka ka yɛn kana ti kaaya. Ka zina maa. A chana maa bi nyu. N bi nyu jɛri so naɣ ʒe nimaani ŋun ka nyu. Zina m-bala. Zina bɔŋɔ. Zina. N diri gaafara. Gaafara. Diri la. Tulim na yaɣaya. Ti gbihira mi? Gom biɛni. N kuli yuumi ka lee ka ka yɛn kana ti kaaya. Ka zina maa. O kuli ʒe kpɛha maa. A kpɛri na maa a bi nyu o. N bi nyu jɛri jɛri so naɣi ʒe nimaani ŋun ka n nya. Zina m-bala.